O le a tātou tā puai I le atua. O la upolo inga le nei ia o tau whanwhani. E peo na owalo whātu I ate o tau. E le sili lava le lofa se tasi le nei alofa. Ina I tu ina atu se tasi lo na ola e sui aia na wō. Le atua mamanai. Fia mai alo mana se siri ese e mafuta mai mātou le nei tāpua inga a whai nei. O le ana pongi ma le te talo alo a inga pātua I lawa fio. Ina iau mātou maua I pēa le ala upumoni ma le ola. A wā tāpenango lo mātou wola pātua I ate oe lo mātou tamaha. Ina ia whaia mea uma tusa o lo pinangal. Ai le o mātou lo. O le whaitawina o le whianga pa ia le tua. La maua tus whaitau I mai le tusi a Ioane, su 5. A mata le whaitau whai upa sfuru le lua. Se iao I le sfuru le valu. Pa whonga maia I le whaitawina o le whianga pa ia le tua. La upolo a inga le nei, ia o tau whealofani. Pei ona o walofa atu I ate o tau. E le sili lava le alofa se tasi le nei alofa. Ia tu ina atu se tasi lo na ola mo ana wō. O a wō o tau, pe a whaito te whaia me o malava o te whaia tuai I ate o tau. Hei te le to e ta ua o tau o au auna. A wā e le iloa e le au auna me whaia e lona alii. A wā o ta ua o tau o wō. A wā ua o whailo atu I ate o tau mea umana o whaalongwai I lo tamā. Ua le whiriwhiria au e o tau. A ua whiriwhiria o tau e au. Ua o tau ina atu foi o tau. I o tau wō, ma I o tau fua mai ni fua. Ma ia tu maua o tau fua. Ina ia fua ina atu I ate o tau ele tamā me o malava tau te ole atu ai. I ate ia I lo ingoa. O la upoloa inga le ne I ate o tau. Ia o tau whealofani. A whaia ino mai le lalolangi I ate o tau. Ua o tau loa ua mua ona ino mai I ate au. Whamanu ia mai le atu e le whaitawina o lana whianga pa ia. Soa wha Yesu. Amen. Tātou whamau lalo I lumo le atua I tātou tāna sanga. Ia wa a welo mātou tamasi tiri ese. O e lava o lo mātou watua o lo soifua ma o la pēa e whawabau. O oe o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. O lo mātou watua moni I tō tasi. O le na whaia mea uma talu le pato a mātou whiola mai. Mau fuafuanga uma I le au ngā tupulanga, ma le au ngā tupulanga. O lau whio lava o nei māna nafi se I o le whawabau. Mātou iai o luma, le mātou tāpua inga I le nei fo yaso, o le pono te talo mana na pongi lo ai. Si atu le whamanu ma le whaptai I ate oe, o na o lautau singa, puinga le leonga. Ki le ola ma le sāwalinga lau whanau whatuatua. Ka teitele tamā, mea uma na e tāpena. Alo walofa pawa I fua I so se mea ma so se awal. Tā mātou wole, o te talo atua I lau fio. Mātou iai le nei aso. Au mātou whiwhilia o le nei aso mātou te. O atu ai o luma ma le nganga o le loto mawalalo. Mai whātua moni e ofo ina le whāti ngā o mātou tino. Mo mātou tangata ina I o mātou whaia le taulanga. O le ola whātua mo ofo ina ti ngā. A wā lau taulanga na sauni mo I mātou lau whanau. Mātou bi ia o Io e tamā I le ola ma le malosi. Le tamau ainga.
fufuanga whātati tia le tō mai ma le anga waa. E ta mau ainga I so se mea ma so se a wala sa e so swani mai ai. Mo I mātou lau whānau. Moli e riinga ka manu ma le whānetanga ki a te oelo mātou. Ma vai atu paiwa tiute mga ruenga sa mātou whenga iai. Mātou te tāpena I whi au ma tiute mga ruenga. O fufuanga ma la vasina ato ai ma porka lame. Wa e si la fia le atua. E ala ilo mātou wala wina I ngā ruenga whāletara le lei. Ngā ruenga le tautua ina le atunu. Tainane le tautua ina o se mātou whainga malo. Ia o e tama le ola malosi. Ma le whātua tua o lo mātou tau ave I pēo mātou tiute. E ala I lo whinanga lo mātou o tangata. Whala wina mpātua tua I ate oe. A teilau tau singa le nwai. O mātou ainga, mātou nu. O I tō malo malau I kāle sia. O no tū maupea le manuia, le fia ma le oli mai ate oe mea upa. E oina mātou whea ngai ma pōpua ngā ma whaingata. E oina mātou whea ngai me lu tau ma pāwhi tāuli o leo laka. E oina mātou whea ngai le malanga le maliu ma le oti, pāna me le lawe te tupu pāposei. Ai lea vea ia mea mātou te pōngisa ai le waai. Lo soifua pea oe lo mātou atua e wha. Ia vi ia oe, ia vi ia pea oe lo mātou atua e lea unua. Aftai kele ta mā, manuia ma le fia lo e hoa I mei ate I mātou te tono lau e kāle sia. Malau pola malau pā manatu mo I mātou kemi uma māso uma o le mātou sabaringa pā kevisian. Lau tusi pa ia, lau tusi sā, Oro iai whātununga uma mai le aso. Le masina le tausanga. Se kone ma minute mai tu la uma o le mātou wola. Lo mātou wola e nei le laki. Vi ia la o fio. Ono lo le tu la fo ina o I mātou nei la wha. Haftai tele lo mātou tua. E au matiutia ua ngase atu le lava Yesu. Whaiva mga luenga na e fōfua. Ia o e tama pātau no umale manu ia mea uma I loa lofa o loa alei. Tai lo manu ia nei o mātua inga uma o tātou tasi msala lau. E ngata I Samonei au atu no e mamao. Tāpua inga Samoa o lo o ta apere le rangi atua. E vi ia oe. Ka māua mātou iai le nei tai au fau mātou whalongolongo po I lau upo o le pola. Tō matau ina I lau whi au ina wala lata le teimi e whātau nu wai. Lau ngā luenga I lalolangi na wina mai ai oe lo tama. E te tōngi ola mo I mātou uma ma mātou whale tonu mangsa. Ana leo le mātou to ele, pa maulalo. Ia mamama ngalo I mātou uma le toto pa I o Yesu keviso, lo mātou oli I malo mātou whāpio. Ia mama I mātou uma I o mātou se sempa le tonu. O meu mātou le mai tawina, o meu mātou paia malo mātou loa. Opu matala, tō maanga mamionga, le atua manae. Paa mole. Ia whamangalo I mātou. Whamangalo I mātou le wāo mātou uso o tangata. Whamangalo I lātou o bea I mātou mo lātou hili. Whamangalo I mātou le mātou le loto. Whamangalo mo le mātou le loto mawalalo. Ia mātou atu ta fuelo sa taulo malawa o onga. Sa e pui mai a oa ia I mātou. Ia whamangalo atu. Ie wa feita mai. Ma whai mai mea le tāla whea ngai. Whire mawai se tōwhi mali. Wa mangalo ta maare raro langi.
Nisi wa talia lau upo manisi o lo pasanga tau mai pea I lau upo fola. Hea tuae wana oe o le tua moni to tas. Ina iai matalepe fai totoa. Honi malu o lo tau mawhai e poponi lo malu pa iha. Honi ngā luenga le whiri o lo mawhai e talepe lau paamanianga mo le lalo langi atua. Ia talepe ni tupua wataha. Talepe ni talitalunga paapoluli ma ti Apollo. Ia manu malo pea oe lo mātou tua. Awa wana oe o le atua tu tasi o le ola e ola pea e whamaba. Ia le manu malo ngā luenga whili ma ti Apollo. Ia manu malo pea le toto pa ia o Yesu Keriso. O le na malingi whalaba au lungo le sātaulo. Ina ia mato maua leo lai whaababau. O lo manu malo sili le ataba. Mātou tu ina atu le mātou tāpua inga le nei tai au tamaha. Alofa mai. So soni mai me malukia I mātou umai lo alofa mulu wangarere. Alofa mai le tāpua inga ma le talutalonga lo a inga le whātutua I le atua sa mo utasi. O le a inga wa e fili tamaha. Na o mātou mai e tau awe ma tau tua Samoa. Pei tai wa iai whawhi tāhuli le li ie. Leo so whai e le whiri le mātou whai ngā malang. Te lepe ina ilo mātou wā le leima le mātou wā no nofo. E mese le mātou wola whātua le li ie. Ianga le ki Apollo ma mea upa. Ua iai le ngase a mālo. Mātou te talo. Leo le whātua. Leo le talitonu, ma le alofa moni wa mātou loa o e lavo le tua, pāwabau lau. I efsosoni mai, asino mai, ma e tautai mai, o le sabalinga o whaine. Le tua, ia mātou whamua pea oe. Ia mātou talitonu ia te oe manau pasino manga. Ia mātou talitonu ia te oe mau wela. Yo mātou whatutua I ati oe, e whaababau lau. Lofa mai lau whio, pui mai lau whio, leo mai lau whio, whaamamalu mai lau. Alofa mai lau whio, mo I mātou lau whanau. O lau malo, o le malo e whaabahe I atu. O le malo na walo ia mātou mātua e whiri matari langi se ao lo mātou malo. Ana e whiri hoi I mātou, e a vea oe mo mātou atua, e a vea oe mo mātou pasino manga, e a vea oe mo mātou whaola, o le na whausia o mātou tangata. Mātou te taritonu ma I oe ta mao le tupu anga lea o Samoa, e mai lau whio. Mātou te talo I whaatoma wina le nei mau tau ape I au ngā tupulanga mau a tupulanga e fia o Samoa nei ma le rumana. Ina I atu mau le mātou loa o oe o le atua e whaavae I ai Samoa. O le na fili I ai o mātou mātua. E whai mō mātou tapasā, mō mātou ta iala I lo mātou ola. Ina I o mātou maua le ala upo moni ma le ola. E mai se le ola e whaababau ma le tausini oma. Na e tā pena mo I mātou lau whanau. Mātou talo ta maa whaamole mole au e te tūlako ina I mātou. Alue ina e ati ina ina o le atanu o le polo maluari I paipule. Tangatanu uma mai tu malo. Samoa nei mātou no mamao le atua whamanmia lau. Talo ina ia moni la mātou. Talo ina ia moni la mātou te tenunga, moni la mātou pātutua. O oe o le atua, o la mātou te mā e whaababau lau. Talo I lau tala le lei ma lau ufola whaamanuia. Manuia ia mana pe lau upu, e tapasa ina ai o mātou tangata. Ka apōluli ai le mātou wa ai me whale tonu, whasoso ngā fili,
ia whaamalama la mātou vai. I lau taʻitaʻiga, lau puipuiga ma lau leoleoga mo i mātou lau pala. Nei o mātou maua pea le ala upomoni ma le ola. Usa i lau misiona i le ralolangi nei. Nei o mātou maua le ola atali e whaamapau. Tālo puipui nei o mātou ainga umo taito tasi msara lau. Whanau i awa ongo, whanau i ngā luenga. Por kalame le nei vai aso. La mātou sauni e tu iai. Mātou tālo tama ia to ia i mātou uma i loa lofa ma loa ngā lei le awa. Mātou manatua le lalolangi pa le tonu le angsala i uluma ia pui pui sa moa mai nei malauma. Pui pui leo sofa i mai o sa moa ti Apollo mala fili. I le suafo Yesu. I le suafo tuli ai. Tuli ese. Tuli ese le aiso na vanoa i le atunu le nei. O le atunu o uma o na efa mamalu. Ma efa pa ia ma efa au wina i le toto oe Yesu. O le na maliu mo i mātou. Mana mātou whaoratanga. Tātou maua e rena yaso, awali tia i mātou uma e roa loka mala wale leita mā, a ia wholau mea uma tusa lo pinangalo, ai awa o mātou loto. I nātou mea uma ma le talo whatawa nau le i whamanuia mai. I le mātou anapongi, ai maise le mātou tāpua inga. Ina iau tū maula mātou wola pātua tua i hati oe pa mātou tua i le ola e whababa. Mātou talo. Hana i manuia sa moa atoa mon tangatanu uma. Via lau tararelei, via whainga malo. Mātou talo, mana tua lo nupa i o Yerusalema. Pio na i whenga inga wa uma e naosi te whamanuia. Whamanuia mo e whamanuia i lono. Ai ama mao na mātou whetu. I lono pa ia whetu wai mo mai ai whaale tonu mo i mātou. O le mātou te taro lea. E anatu i ati o Yesu ke wiso. Lo mātou wali ima lo mātou whao. Amen. O le upu whamalosi mo i tātou e ana i tātou talo ma le anapongi i le nei tai au fau. Le amaua le matua i le tusi in tātou paitawina Ioannes ulima pai upu sulua si tau sua malmalu. Ta le matua whātonunga tautu main command. O lau polo inga le nei, ia o tau whanwhani. E pei ona o walofa atuai i ate o tau. E le siri lava le lofa se tasi le nei lofa. Ia tu inatue se tasi lo na ola, e suia ia nogo. O le upule nei a Yesu na pai i lo na uso. Ai ona to e teimi muli muli. Au pa ngā solo atu, lana sabalinga, i le whataunu ina, o le whinangalo lo na tamaha. O teimi tā ua ia le māptanga Yesu, man lona au so. Ona wailoa le leia Yesu, e te tau o na ave le na whaamalosi, ma upu whana i au, ona o lea o le amaliu. E le whaingofie le maftanga Yesu malona au so. A o whewa i tala i tala le lei. A wapo i o le au so o Yesu. Wana o ni tangata na ia filifilia mai tangata o lo ia i le to mai. Whaal whaiwhaiwa. A ele o ni tangata na iai i tūlanga mau lunga e pei o le au wharasai o le au tusi upu. Mai la tau o le au wosi taulanga i tu tonu o iutaia.
Pita i o le anganga atoa o le atua malana whiriwhiringa. E le o le whaiwhaiwa mo ia. A o le wa talitonuina e whaiwhaiwa mo anganga o tangata. O le upule na fola e le atua i lona auso. Ina ia o lato taritonu mo lato whaatotua. I le taulanga o lea ua ia sauni e fōa i lona ola mo le lanolangi. Kai mailo na le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ina ua tu ina atu se tasi lona ola. E sui ia na uo. Sacrifice. O se fe au sili lea ona malosi le momoli nga maina Yesu i lona auso. Awafo i ona so o wana o ni tangata wha le lalolangi nei. A tono e mawhai o na tātou whapeifu. Ele i lava na lātou tāpenanga. Lātou te tāpena i e soifua na o lātou. Rao i le taimi. Ele ai le lātou teita. Pita i o le whamalosi i le tua o Yesu mo ona uso sa whape atu. Ia o tau whealwhani. Ma o le polo inga au tūre na o lo mai ilwha tua muanga. I le tātou tusi whai tau aso. Ole whaatonunga autu. The main command. O le ale tala Yesu na whai o nauso. Ia o tau whealwhani. A wafo i o le whealwhaninga e mawai a inga mautu. O le whealwhaninga e mawai whalapo potonga mautu. O se ainga fo i e iai le whealwhani. O se ainga le naolo i le whina ngalo le atua. O se ainga fo i ro iai le whealwhani. O se ainga le naolo tupu lau o lo lai le alofa o le atua. Awa o le whealwhaninga e lau tua i le alofa. Ma wha amau tua i mea uma. O le soifuanga e soifua mai ai lea o ngā tupulanga. Ma lea o ngā tupulanga. O le whātua muanga o upu whāna e aua Yesu i o nā usoko. Ina ia tū mau lo nato wola whātua tua. Ina ia loto te tele ma ia whāwau le ngā luenga. Sa lato whaia whātasi mai o le tala ina o le tala le rei. Au wha solo le ngā luenga Yesu mai le amatanga. O le tau nuu ma le amatanga o le ngā luenga Yesu i te tonu i utaia. Ele i taria ngō fie o na tangata. Awa o lo tu maupea le whaatuatua o i utaia. Tua na o le atua lava le mana ma le malosi mala. Peitai. Tā pena e le atua lo na alo. Wa liu tino tangata. Ma ngai mai whaila na misiona de la langi. Sa wai loa ma whiri lo na uso. Lea sa lato ngaru lue. O fufuanga le atua. Ina ia whatau nuu lava le whiau. E o i le sa tauro ma sa waina. Ma ia maliu Yesu. Ina ia whatau nuu wai le folanga a whai e le tusi le nei. Ua fuai lo naola mō tangata. Kua popo e ngomla o lo tā pena e Yesu i tutonu le taimile nei. Ina ia o mailo na aso e whatau nuu ina ila na pe aumana na misiona i le lalaki. A e mawhai lava e lona au soo. Na tau ape le ngā luenga tālai. Mo Yesu mo le whaawa wina o le tāla ina o le malo o le atua i le lalolaki. Ka e upasul ma le ono tau te le i whiriwhiria au. Aina o whiriwhiria o tau. Ma o tu ina atu i ate o tau. Ia o tau o tau fua mai ni fua.
mai e tū mau o tau fua. Ina ia fua ina atu ia te o tau ele ta mao mea uma, tau te ole atua ia te ia ilo ingoa. O le whiwhiringa Iesu o lo nau soo. E le aise e se senga malo tātou wola, malo tātou wala ulina, i le lalolangi, i le teimiri nei. Tofu lava tātou o le whanau pātoutua, ma le whanau kerisiano, malo tātou wala wina e whai maso o Iesu. Peto fia tātou e bea mataitai e kālesia. Peto fia tātou e bea mau auna le atua tala ina le tala lelei. O lautou matawhai oi lea. Whai maso o Iesu e papatiso atu. I le soafo le tamā le alo ma le nganga sa. Inu malava e whaawa wai le tala ina o lona soafo paia. O lautou matawhai oi lea ina ia whaawa pea. Le ala upomoni ma le ola le tala ina o le finangalo le atua i le lalo langi nei. I soo se kālesia kerisiano. E le ngata i Samoa nei a o tuli inga uma o le lalo langi e te tauna o iai le fe au ma le tala ina o le finangalo le atua. Mai poina whapea ifo o tātou tiu te whātausi o ainga, ta mao ainga, o tinao ainga, o matai o ainga, o tautu o ainga. O lo tātou wala aunga whaaso o lea. E tautu ai o tātou ainga, noo i tū malo, se ia o lava i le tātou whainga malo. O le tātou balawina po i upawhai o malo, o le tātou balawina whaaso o fo i lea. Ina ia o tātou whaia le ngā ruenga wha upawhai o malo e manui ai le atu nuu i mea uma e tāpena i upawhai o malo. Ia tātou ngā lue ma le whamaoni ma le usiustai i tūla whono le atua. Ia tātou ngā rurue ma whaia mea umma i le tūla whono le atua. Tātou te muri ta i ai le tūla whono sili. O le whaia mea umma i le whamaoni ma le alofa. O ana upu, ia auto wō, ma ia auto fua mai ni fua, ma ia tū mau o tau i auto fua whaleanganga. O afua whaleanganga lea. No tā ua le kalatia 5, ai upo lusu lua tā lusu o mawha. O fua o le anganga. O le alofa. O le ori oli. O le file mu. O le onasai. O le mata alofa. O le angalelei. O le whamaoni. O le angamalu, ma le amio mama. O e ua ia ke viso ua whaasata roina e i lātou le tino. Ma ona manao, ma ona tuina nau. A whai wa tātou wola i le anganga, ia tātou sāwa bali ho i le anganga. Awane ia vea i tātou ma e mita vale. Ne i whiliwa i awane i whelosia. O autoe upo ia o tau whealwhan. Alofa maia le atua pa malmalama i tātou loto. Ia i tātou o le ainga o le whatuatua i le atua Samoa o tasi. O tātou o talitonu i le ngā luenga mana le atua. E tātou te tausi le whamaoni ma le nofa moni mo Samoa. Ia tū maulo tātou talitonu i mea uma e peona iai fua o le anganga. O le lofa o ma le whamaoni. O le ale pine lea. Pona maua le tausinionga o le tātou wala wina a wā Samoa.
Tātou maua fōri loto wha māngalo, ma le loto wha ngalo, I whaafita uli uma o lo whea ngai mai tātou. Ai tātou turi matai pēr le fua o le manu malo, o le alea, o le fina ngalo le atua. Ina I o tātou maua, whaateita inga sili na ia whaia mo I tātou. O le fua ina o le tātou wola, a wale manuia o si o tātou watanu. Ona o Yesu. Amen.